Jana, gue mau ngundang nih. Kan anak gue si Dahlia udah mau nikah sama Latif. Nah, ntar kalau dia nikah, lu sama si Samson anak kebo itu mau kan bantuin gue? Ya, ngaduk-ngaduk dodol kayak bikin kue kayak apaan ya? Angkat kayu, angkat kayu. Mpok demen banget sih nyakitin orang. Lagian kalau emang Dahlia mau kawin, ngapain sih pakai ngundang saya sama Samson? Oh, jadi ceritanya emang anak lu Samson masih demen sama anak gue? Hah? Bukan masalah demen, Bang. Tapi ini masalah perasaan anak saya. Masalah hatinya Samson. Emangnya anak kebo bisa punya perasaan juga? Kagak kali. Nah, ini deh, Manap. Manap, emang kebangetan lu jadi orang. Hah? Melon busuk dikasih saya. Tuh, buktinya. Tuh, karungnya. Lu jangan ngebentak gua lu ya. Masih pengen hidup lu? Hah? Mau miskin seumur umur lu? Bilang lu. Bilang. Saya bawa sepeda dari Keranggan sampai ke Pondok Gede. Pala saya ini pecah kepanasan perak, nggak dapet duit, Bang. Itu resiko, resiko orang susah. Mesti nahan sama panas, nahan sama kehujanan. Kecuali gua orang kaya lain. Lu mau samain? Ada-ada aja lu. Terus sekarang gimana nih? Sesuai perjanjian. Barang udah diambil, kagak boleh dipulangin. Mesti bayar, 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 bayar. Tapi kan melonnya busuk. Tapi ada perjanjian. Perjanjian kemana? Udah, Bi. Nggak usah ribut, capek ngadenin dia. Mendingan kita ngeliat tanah yang baru kita beli, ya? Gua mau ngeliat tanah gua. Emang gua pikirin. Jangan, Ayo, jangan. ayo. Utang bayar lu. Mati. Abang gimana sih kagak punya pendirian? Udah tahu melon busuk mau aja lagi suruh bayar. Lu bukan belain laki. Berani di belakang doang lempar melonnya. Jana, lu nggak jadi berantem ya, Poindun? Jana nggak jadi berantem. Yang jadi berantem gua sama lu. Apa yang lo lihat, ha? Aduh, gua lagi marah, Jana. Ini lu banget ngeliat gituan aja marah. Jana! Jana!